Бұл мұғалім шағардан айылға кеткен, өзі университетті красный дипломмен бүтік университетті мұғалым болып іштеген мұғалім болшы. Үшіншалық мейінет кеш, үшіншалық интеллигент, үшіншалық патриот аға екен. Ошаның көрсеттім әлі, фильмдің күштілігі, фильмдің дәреметі ұшыл екен. Ошы фильмден кейін еңбек сіңірген алды, мектепке автобус берішті, мектепті құрпереуіз деп жатышады. Кино тармағы өте чоң қаражатты талап қалады. Біз аға қарабай өзі үсті тұрмышып, өзі үстін болған тапқан тарыңған үсті топ-топ, анам үшінтіп фильм тартып жүреміз. Азырқы біздің дүниені жүрегін ала тұрған бір ғана жолыз бар, ол маданият, кино, искусство, экономика, технология, әскер жағына бәлкім біз азы державамыз, бірақ біз Құдайға шүкір кино державасыз, маданият державасыз, мұның бір чоң дәлелі бұл. Барған жерлерді абдан жақсы қабыл алып, чоң-чоң бір жақсы пікірлерменен қайтып келіп отырамыз. Байгелер үсті беріп елік, салып елік, бұл жерде бірақ бағы. Қырғыстың кейін осы бір жақшына қай бір абыройын тартылау атады. Бір топ балдар шығу атады, талантты балдар, жақшы мұқты фильмдері, бір топ фестивальдерден байгелерді алу атады, пристерді алу атады. Бірақ менше дағы қандайдыр өкімет дағы қоғымда, кино қоғымда келешек мұнды да ойлаш керек та, анкені бұл Қырғызстанның киноның келешегі, Қырғызстанның абыройы, кино деген баяғы Қырғызстанды таныта жер жүзіне.